Nkosi Yesu, ndikwamkele, namkela uYesu. Anikazani, because mntu namntu uyazamkelela uYesu. Haleluya. And then ke ngoku uvule ifront door yodwa, kukuwe ke ngoku kwinto yoba uyivule onke amasango entliziyo yakho. Haleluya. Because Moya Oyingcwele akakwazi uoperate xa uwavalile amasango entliziyo yakho. Haleluya. So funeka uvule ke ngoku, uvulela uMoya Oyingcwele. Nizawufikelela kulaa ndawo ithi kwafika isandi sivele ezulwini, nathetha ngeelwimi ezabekayo. Haleluya. Xa seke ngoku nithetha ngeelwimi ezabekayo, omnye nomnye uyayiva imvakalelo yomnye. Haleluya. Uyayiva into edingwa ngugxa wakho xa senithetha ngeelwimi ezabekayo. Haleluya. Naxa unikela usena-choice, unikela ngoba uthetha uMoya Oyingcwele kuwe. Haleluya. UMoya Oyingcwele wenza laa connection kuwe nogxa wakho. Haleluya. Uyasazi isidingo sakhe. Haleluya. Amen. Ufikelela kwelaa xesha uwavule onke amasango entliziyo yakho. Omnye uyakwazi ungena kulaa front door, afike avale. Haleluya. Ahlale ke ngoku uyasefront door because akamvulelanga amasango entliziyo yakhe. Haleluya. Kube nzima kuye ubhaptizwa ke ngoku, athethe ngeelwimi ezintsha. So xa kuthethwa ngabanye abantu, yena ke ngoku usheke lost nganto. Haleluya. Apha siku-movement, asizusoloko sihamba ngendlela eyi-one, sizonyathelana endleleni because siyahamba. But into ebalulekileyo uthi, "Mntakwethu, undinyathele," ndithi, "Isorry, bengayazi uba ulimele." Haleluya. Siqhubeke sihambe, siqhubeke sihambe, because bubunye. Ungabambi ntonga ndikunyathela izolo, mhlawumbi ndikunyathela ibiyimistake, khange ukwazi wena uza kum uzotsho uba, "Mntana sekhaya, ndinyathele, khange ndithande." Uzawusheka undibambe ngentliziyo, kanti ngenye ixesha mna ndiyazi uba wena ndikulimazile. Haleluya. Ze sikwazi uhamba sonke sikunye. Mawuthi xa ulimele, xa kuqhubeke kum, undixelele uba uyabona uba ndithi sorry, which means andiyibonanga uba ndikulimazile ngelinye ixesha. So wena uzawubamba laa nto, kanti mna ndiqaphelanga uba ulimele. So sizawuza sibe banye, bantwana basekhaya, silungisane endleleni. Ukulungisa umntu ungandilungisa into.